Vawisun tarik 16, thla 2, 2025 a nih a. NC Hills Doihenga EFCI kohran la um ngai der lo vawisun hin chu kohran phun dingin keini khawm kan hang inthawk suok ve a. In kuo niin kan hriet a, a member tak chu ka lang chieng naw a. Chu chu program hmang ding chun kan hang fe ding a na. Biekin khawm a la um naw. Kohran thar tawp a ni leiin Doiheng khuoa ding chun chu EFCI la um ngai lo, a voi khat umna ding a ni bawk a. Chu taka ding chun program hmang dingin kan hang thawk ve a nih. Program a tawp chen ei hung cover tum ding a na. Lo hung en seng dingin ei hang infiel a nih. Chun tuta ka hung suklang ang khan hi kei chu YouTubers ka ni leiin, ICI, EFCI ti ang kha in mi ngai pek naw inla. Hi cover ding hin kei khawm ka zu fe ve a nih. Chuleiin YouTubers ei ni dan zar hin suklang ding ṭul hai hang suklang hlak a nih a. Chuleiin a support bik, a ngaina bik ti ang khan ni loin, tu tu khawma ei hung cover hi lo ngai se lo dingin a hmasan fielna ka lo siem ni raw se.